E contunham la nòstra emission occitana amb un episòdi novèl del Mot. Uèi, los pichons de l'escòla bilingüe de Moissac nos explican en situacion las diferentas significacions del mot rastèl. Lo Mot! Ah, tè, Maxime! Vai me quèrre un rastèl. Mas non, pas un rastèl de television, un rastèl per rastelar. Mercés, bona jornada. Mira Diu, que vau far d'aqueste dròlle? Rastèl! Lo rastèl es un aplech amb un margue long e siá de puas de fèrre cortas per rastelar dins l'òrt, siá de puas de fust per ramassar lo fen escampilhat. Qualqu'un que rastèla es un rastelaire. E quand lo rastelaire rastèla, forma la rasteladura, çò amassat per un rastèl. Un pilòt de fèrre, per exemple. Un molon d'autras causas qu'an la forma d'aquel aplech prenon son nom, coma lo rastèl de television, mas tanben lo rastèl d'una paret, lo rastèl de motor o lo rastèl de l'esquina. Quora li va demandar a Matilda? Totara, totara. Me podriás prestar un pauc d'argent? Voldriá crompar una flor per Matilda. Non, pòdi pas, ai pas de moneda. Rastelejas pas? Rastelejar vòl dire estalviar tròp. E un rastelitge es un sinonime d'avarícia. Es vegan. Oh. As ta colona en vista. FBI, falsa bona idèia. Matilda. Vòs sortir amb ieu? PI, pas interessada. Hashtag rastèl.